None bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera search number chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Get him better. Mwanju muligereri chinsa ninya litukaligali ya lero chitariki 13 chiomotienyi okabere omwaka bwa 2025 na namange agenda kwa chinsemo kubwa mono as chinsemo chia Ethiopia Addis Ababa ase obochori borobe iri guchikokoreka litukulia Jumamosi borachikana kia gose omurai wiki amagia ODM oyibo igoro mo Prime Minister omukoro bwense ya Kenya Muskerera Moro Odinga ngonyara kabaga gochoro abuna omunya bwekiombegi Africa Union Commission borachikokoreka na karabura koreka kubato kumanyia igoro hyo bochori bu muna borachikaba kugendera ejinsemo omwancho muligereri kenekionga kwaro ni ototo nyangiri na kurensema imanyirioni gakorwa Wilson Mak Nagwande niko tokochaka limolio kumonjo muligereri korose county ya Kisii ase tokonye muna korwa chinsemo chia Irungu ime ward ya Marani bunga gitutu cha North ya mate yomugaka Danston Mungare nigere nebirero no mwichano magayo mwana wabo munyaroka w'emyaka 23 gotoka gasirite kumubwaye barabare ne para muri gito diponi asanya nigaikasayo na gotwale ndi roboti oroko bwatia entiki kia korekanire gamoroche nganeki yakere ntobe toko gendera korra abantu baitu bagukwisichinjira kitabwene tibunechi Mambia ya lero abanyakenyero ba Irungu B nigo bariganiwa neri musuliti ndi ngoja kwa kintu kende kabere gase kenyoro kintu kende gitanga nikiabese kenyoro Kelikali omubere bo mwana omunyaroko yo mubwe myaka ya gatwa nigo toka kogundete unatokohererwa n'abayiboli baye Yetangoro kuchana tibisibu mungare mwana nako akuru kumakure tikerubu mungare tigasoga tari tukuri ya Sunday akarusi banda nyombe metodi rebe na bana rete gasoka igo endo toka ase chipa ono igoro ngaiguri misu ngatebyo mumura tole nere tarango ri misu eri neri yaki ako igungwa neke moni esese aja namaraga banara digasidi botuko ngamata ibiboka orole obwate bichuchu orole guchawa ase chiraniga orole gose ese kwere torore kemoni tigana enda gutwebya buzi ali okwere na iguba gukura gakino umwana omintu ona pire idin drama na kumurigito ona dimisanya atamagaraba ndibona nkwenda ndi gasi yande skill major mami no mera magana n'abantu ba omiti na itibona ngikireke Ege korabuneke gani gobono gia ichani abange Ayama ega anene kobentunde ntangani gochia sabanya kenyora abaiga Lietane onguru kubeni na nyobuke gichana kenyori cyane Irungu Iko nabuka mambia na igwa abantu bagukura ngoje nari kuru Ekano na igwa abantu bagukura najibuja anyoro umwana oyino arensari Wanyoro umwana oyina ba arensabu ale bosakororo kana uno yosambire akweto agutioka twakumi twabura ninga mangana kia yani ke konekie ke tutanya korora intwa insatua chitense yentwanya korora kone buniki Kinagie getanga nintwanya korora ke kone buniki kono tukume Urende nonya nabo ni gobairanga
tira bantu ndaintangani aso munyaroko yoganya gusira Immaculate ko bakagosoka kurwa senka yabo akora imoka igo genda usira uchikoliwa tagotoka ugune chipako genda kuchi mali mana agatogete pa musucho akarusi bona bakanga anto kabone pa genda kuchi ngibona genda kuchi ikarwite kabite chianga togo ikoto nyore gari busa tutigaro chimaya wanu utiokire tumete achitaka wachi mapira akakukengima igare tubutuku igare tumuisonde chinga kicho bono nigo abaiboli baboliwe gukwana n'abana babo anenekero bari ase chinka ili gutwara obwa matobuya ana nyasa ukurwa nebiegwa nabe gutoko mwana ugusinyire lakini rende asama abira neli yanda liliyo mwana kwara lile matukonsi pigo so mungina bori mitinyikianda nabe bene to mwana kabere nganko ndari kinge ka aikaransiwe na ndubona abaiboli abana ndubwate karo mwana cyagere kwanda kenge ka enkote waro iwa kinende abagukwanerwa ibikore birente to bisangire tote nambi basoko bakabera singenje bono ono mwana mukore ngukina bono ori ngo cyakwandire cyami yabo kibusyo umubiro nyagusira nigo irwa senkendo chinga kibono butuki bwa cyakire gikeirerete amakwelia yaiga komonyora tingo tela rekinda explain singenje ko jana to botan anda kusumu ndachitaka gosera kara manyora yaga muitaka chakutu kuripoti nikitasinikya ukiagetembe kuroiga asesa location ya Burabu egotoka imeye wodi ya Marani bunge ya Kitutu cha North litena na inkuru kwa Dipon Asanya na tutiga tichinzema chia Marani mwanchwa muligerali nigiamate ya gusira ya mwongina nyagusira chemi manyangate uyure oyo mobo ase bali banyate koba abagoitwa na gosambwa kubwatikana no gukagirwa buna nabarogi igonyanyarika bwe kuruko boli eserikali gwasonania na kubakonya asogota abuna niga abantu batamanyiri banyate koba so asendemiro yabo na gusalia endagira na kugenda kulema ase gwikira bono iga bataranya ko manyu ngambara byabo nigo kolengana barabo nigo egotebekana buna omukombo inigaro kulema endemiro yo kulende tibaramanya muligito Daniel Yontiri na mange namatuko hatatoka itire kurugeta seni kiagetembe kemulikiro bugima bwechi amate cyabangina bane kurwasi kenyiro kenyagonyi imya Marani ase bunge ya Kitutu cha North imya county ya Kisii abasambetwe umwaka w'ekirubere na 20 noyo muhaso kukagerwa ko babarogi bakamuita busa ese saguri bono tabwata mangana mange babachite bakamanyora aikaranste mwaye gesona negetasi nikiga nigo twakoreta rende ritukulia rero asinka yumongina nyegusira jimima nyangate oiboigo renge gati yabaria bayete asinkiga nigo bale noboba kubwatekana negekore asa bantu batamanyikaniti bachite nagosalia amatoke nebimeri binde aso megondo bakamenta aso kulima omugondo onyegusira kuywarigania aserisimeka egento kibabegete obwobo bonene ekara ba musambire tukavuga ebine bikanda kucha bikagendera bono to byayarire nande bona mangana achakira manga nande mangana bulimo bono n'abana bamintu basinyo cha kumenya gai bono batuwa to bo bakomenya gai ya rengeri tukuri aramisi ngacha karumu chobu no genderete ngochibo changanyora amatoka akenyiro umugondo olimire kima iti bono ngorimete na ite kuligirinde yakali matokwane kuse tomanyora nonyera bo nigo bakwanira chinkuma igoro yo mokomboi oyo egotebekana okomboete omugondo iga batayabona ondetayo barikiranete ko bakomboya nondetayo obaire nonyene tongoro engana korengana na barabo batayabona nigo yaombigwe n'abateneri benseme iga nonyemaga yo kurikia chiroboti kaki ondu bwensi obwate mangana ndata geta mangawe tani ali ayekire nimigondo oyo are gwecoka esata bayaya igere iga inchuto korega nene lakini asogo nta matoke omonkwano yo nita matoke atekwebisa tigachiche are so mwana omuntu ngaki ya matoka nyina najite asingi jumugoro na kondesete lakini atotebia so maene ingoyo
aete chibesa chimugundo okondesa bamenta bona egekorekega nebinde bingabu nebiga nigo bikobeka amagema basa kongu korenganigwa na kiria kyogosambwa gwika kwa mong'ina gwenkeiga asokokagirwa kobomorogi baboria serikali bono weso nagati elio banyoro bwene bwabo nkurubuthire githeseni kya Gatembe kurega se county ya Kisii leterane nguruku Daniel Untiri na tokwere no ikase county ya Nyamira mwancho omorigereri nigo gose nigo abalemi ebek mariye chae banyaka bakumira litikulia lero asibanyaka bakurubirengereri byabo kubwatekana amo no kugania kugokina gweke mariye chae nago muno ase banyaka bakurwa obosemi gose bakanyora obosemia igoro yechinjira barane kinga kanya baliga saligi yakurwa ase kamariye chae murigito Vertical December na mange masikini ni mbaya ama namna gani? Tufukuze nini? Nafukuza kwa nani? Kwa chai ama kwa nini? Arafu pesa ifanye kazi. Asante. Nase omujega bwo guchengera ritiko lya barimi abwase baria bakonya ekemeri kyabo gechae ase company ya Sasini bachengera omujega oyoiga ase skuru ya Magura egotoka ewodi ya Mekenene county ya Nyamira abwase abarimi abwo bagokera obokoreri kwi company eyeiga anene ase okubaka na chiringi 40 ase kera ekiro kera omutieni. Let me congratulate the MD, the managing director of Kibukebe, for giving us the best price ever in the region. Actually, we are getting 43 shillings per kilo, and that one we congratulate the management and request that I know, and I've seen you being out looking for better prices. You want to succeed, please give us more than the one you are giving us today. Nonyenigo abateneneri abanene be factory eyeiga bakora wanomo General Managing Director Osasini Martin Ojieng na Ushad Merali Steve Mainda Akif Put Charles McPhee na boigo Silas Injibakale oyore Managing Director Ukibukebe negati yabwo baikirana asomyega oyoiga asibaira chinga kecho na gusaba baremi abaiga kogenderera gotora echai engia na enyinge ejuere na matu abere na engoropo na enjira eyemo yabo yokogenderera kwenyorera rigesaharigia. Kama wameongea ile quality anatafuta ni leo imejaribu ni really good, na ilikuwa proud sana kuona wapi Kipkebe na wewe pamoja na kubeba hiti. Sasa ni mambo ya volume, twende na ongeza na chukua quality hata juu sana. Sisi na appreciate, sisi nafanya pamoja. 2 leaves and a bud, major component 60% and above. 2 leaves, a bit of, and Keter, you need to come with the specific standards, or Elena, you need to come with the specific standards which we have. And then a few 3 leaves and a bud, soft bench. We don't want loose leaf. We don't want hard loose leaf. So ningependa nyinyi kama wakulima mtusaidie. Wakati unapoona mwingine analeta chai mbaya na wewe unakasana kuleta chai safi, usikubali hata katika shamba hiyo itendeke. Kurwase serikali ya kaunti ya Nyamira nigo batebire ebaguchia gokonya abaremi abaiga anene ase okubaroiseria chipara engana baganirie company eyo kubakonya omoromu eryo gotichira chipara. Ninakuomba kuna barabara hapa embo ya hapa chini kwa boundary. Tukifika hapo tutakuomba tusaidie mara kutoka Pandei, tulete matinga, tuweke mafuta, tulipe wafanyikazi wetu, tutai mara yako Pandei, tusaidie hiyo barabara pia i-connect na ile nyingine ya tumeweka kwa program. Hiyo nafikiria that's a right request. Chinkaki echecho nigo company ejo pairaneria igoro yo moromu ojo. Be available, but do not behave like government people. Okay? Sometimes napeana mara mnamesema mmenunua. So I will charge kidogo. Si ndio? Because wanapewa na wanasema wamenunua. Silas, Madam Belion amesema tuangalie mambo ya barabara huko kwao, tuendeleze to open the area for catchment. I think let's look at that and see what we can do. Even if it means working with the county
I think let's sit down and see if we can help to open those roads. So Mama Belion tutaangalia hiyo mambo tena mara moja. Abaremi abo babeire bagokora buya aso baremi bwabo nigo baewa ebyewa ao 1,436,215,000 kilos. So thank you very much. Ingo ripoti Getembe kurwaiga ase company ya Sasini eye gotoka ni kaunti ya Nyamira Jefa Tigadi Isemba na mwanchomo ligerali nigo ebista kose nigo ebinyoro wetani bitanabire kurwa chinsemo chia South Mugrango ewodi ya Buikanga byanya kwa bikomere na litukolia rero ase chinsemo chia omobiri mwanyantabira village asebanya kwa bakurwa birengara byabo na kubolia serikali ya kaunti ya Kisii kwa bwatesia libanyorere enyagitali ya chinsemesyo atwanya kwa bakotamna ligo akane enyagitali ya Satambe na boigo banya kwa bakubolia gose bakuru birengara na nigo gwikira bana banyorere ndemero eyura abase gutumeka ase okorosia enyagitali eyo na boigo nigo bairale bageri kumunani omugava na posi mbara timu ya mono esenge njoko enda kwa bwatesia anene mono ase ogochora oyo mobo koba umutinili we municipality ya Ogembo Barati igo raki igo tote raki twanyo robolemo tusangire ikibesa twakano monye nobolemo egere simba gaki ototomenya gitabanya gitari gocha konya muna intweba gotu tori konya kogendare etogoteba na abantu baitu bonse bari komendiri ngatiga atia tusire elinde tonyore eliti facility era abego tokonya elinde ekonya abantu baita tuguchandika sana singincho koira barwira Satambe igobono twali gusaba asiga akimugabano itare njeno mogoli gasibe county of Melkizedek nabo igo chindo chibina nsoke yerega ige ine nsoke republic land obori mubwa ebubwate no ni namba plot number 1640 borobo nene boranyare kubekuna nkende gionse na facility ndionse irasire no ne yende no asamarieta nkoro kujoni ondali nyananga ase location ya Marongo amaene lihoto chandegeta ase nyagitari no twerule mune binyole bitano kemo toliobolemo tanyole twagacherwe nyagitari yarwaire okoruga twagenda Ogembo twagenda Suneka twagenda Nyakorere twagenda Nyamasege igobono seito ikoroga ntobwati nyagitari ende twasaba mweshimiwa osayoko boko otokonya ase ngencho ye barasa omogambi atorangereti ase eme binyoro besita ntobwato bokongu ase ngencho twarigere irigatia etinyagitari chiabeirare amona intwe kobwa mono ntobwate obisi yagache twaroro ntoganeti omogabana otokonya ase ngencho okobeka ekiriniki gegokonya bangina anene mono muna intu abangina ba mateneti nabaiko twairane iribuya mono simba ase ngencho yogotokonya ase municipality yokoiro mumuro ito Paulo okemwa makori twakoirane irimbuya mono ochote merende otoigorere nyagitari yeyiga elinde chekonya bangina baito na abana so tatimba kwenda Satambe iroke bakwenda Marongo kuruga story mu Marongo jire 7 kilometers iye ko chanda abantu baito mugavana kiburanche konya abaikoro n'abagiranga mu kwicumura abagiranga mba gwanchete Mwenzi mulige kirabwe tokanda mutimo ko mukaigo tokirana na mange ngwariganireti kubwa muno liboli ryaye omosenta bwe county ya Kisii omosike Richard Muima Onyonga igoro ya maoga ayomere katabna parethram ime ya senate nabo igo esabali yo muraibwense na baraiba Kenya mwose abaraibonsi be orogongoro Afrika baganta kubina na se chinse mu Addis Ababa ase obacholi ubonene bo munyakirogo gose bw'abanyakirogo be kyombe gya Africa Union Commission nabo igo omwanju muligereri omosike Ferdinand Waititu omugavana mukoro bwe county ya Kiambu nere nanyara kabaga gwetera amakongwa yaye ayungo chikonyara kugumanye asegeka egekekera mutwe kolende seboniga tonyore obosemi bwa Getembe korwa somugaka o Choi Nyambasora Baraka ninjo, ninjo Getembe, ninjo Dorome, mangana man, bangina ninjo.
mukiale bera sumi babo minto no mutindi nataliro mukiale amasaka gukyanga kai nyomba nkire boli okonyoro monginale boli nyakeuruti omongina nyakeuruti kabisa mutindi kabisa na kibono yato yo mukiale na kia tata mukiale bera sumi babo minto no mutindi pi tigagocha iga irungu mukiale bera sumi babo minto no mutindi nyomba ne bogiranga yitorogora alichoru nkangiye korukwa abagesumi ile nyomba yo muizeke tajete bwa kama beke sumi ne nseme ya moyo nyomba era mukali koruka usema kimoko yeroka mukiale bera sumi babo bintu no mutinde natali mukiale masika gukyanga Bagaka ninjo rembe ninjo dorome manana man ninjo bagina ninjo. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeito nigo ere engale eyuerengia na woigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yega kurigiriria amabati aiga ntobwate team ya Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yega babwate chingoro chingia chugo kwarigania na woigo cho tebereria kende gensi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na woigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na woigo box corrugated asibego babwate Dumerang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibire na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na woigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago na Roman Jinko na woigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na woigo na green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukwenya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chingagicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yegotoka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumucho yigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe trasete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Mwanchumulike karibu na ande asensema ya kabire ya kionga chinsa inye mosenda zabwe county ya Kisii musikirija mu mwanyonga nigabulire kamati ile tenda mangana yobolemi ime ye senate konyara kabaga kwerera emirobili yonsi yogo chikuanigwa yokonigwa gosoko tukuterwa ekiombe gia Pyrethrum Processing Company of Kenya ama Pyrethrum ikimanya iyo manyekatebna amaoga asanya ko bagatamna nigo emirobili yonsi wente kubekwa anobwasiore kuba mono ase bintu byonsi biri bitungeti abalemi bekagwa na ase emirobili serikali bwate igoro y'abalemi yabo. Thank you, Mr. Speaker. I rise pursuant to Standing Order number 53-1,
Mr. Speaker, to seek a statement from the Standing Committee on Agriculture, Livestock, Fisheries regarding the impending dissolution of the Pyrethrum Processing Company of Kenya, which is located in Nakuru. Mr. Speaker, the PPCK owns a significant portfolio of assets, including extensive tracts of prime land and valuable properties across various counties of this republic. Mr. Speaker, these assets represent public wealth accumulated over decades, and it is imperative to establish certain facts, including who currently holds the titles of these properties, the fate of these assets following the intended dissolution, and the impact of this dissolution and what impact this dissolution will have on stakeholders, especially Pyrethrum farmers and company employees who have actually been making a profit as they run this corporation. Mr. Speaker, the PPCK, which is the Pyrethrum Processing Company of Kenya, which is a government parastatal, does not have a board of directors as we speak. Mr. Speaker, in this regard, I therefore request the committee to explain the reasons behind the move to dissolve the company and the fate of the employees who have been working in that company, some of them close to 25 years. Number two, Mr. Speaker, I would want the committee to conduct a detailed review of all the properties owned by the Pyrethrum Processing Company of Kenya with a view to establish the status of these assets and to ensure that public resources are safeguarded. Number three, Mr. Speaker, I would like the committee to provide a report of the PPCK's financial status, operational challenges, including a full impact assessment with consideration of a potential to restructure this corporation instead of dissolving it, since it has been making a profit in its operations. Lastly, Mr. Speaker, I would like the committee to outline measures that the Ministry of Agriculture is taking to ensure that farmers, employees, and other affected parties are consulted to find an amicable way on how this matter could be. Na umwancho muligereri omuwasiri bwechibesa muskejoni Mbadi Ng'ong'o nganyaka baka gutuguterare ekerengereri buna ogotuguterware kwa moroberio o United States Agency on International Development USAID gweterase ego na chago soko chika kumuraibu ensi ya Amerika muske Donald Trump niko kuraji gutene miroberi emenge ya sense ya Kenya satabna ensi ya Amerika nebwa tobo ene bugaye bukumuki bitambukiru byaye kolengana amo na okonyora kwaye na ego ensi ya Kenya nero ne roberti bitambukirira chikwemukia elikonyara kabanga konyere bali bonse baranya kwa bagukunwa amo ne gitambukirekyo. On the issue of USA and the new president, which is the last one that I'll take, every country acts in their best interests. The US and the government of US will act in what they consider is in their best interests. It is still not very clear the policies and what the US government wants to implement and the cuts. But we are prepared as a government that should the cuts affect some critical services, especially health and agriculture, then we will have to realign our budgets in a way that would help sort out or plug the hole that will be left. It will be difficult. It's not only Kenya which will be affected. US is the world's largest economy. Whatever they do affects all of us. So this is not going to be a Kenya problem. It will be a global problem, but domestically, we must be sufficiently prepared and respond accordingly to make sure that we mitigate the possible effects of those decisions and actions. Na umwancho muligere kubwatikana amo nobochori obonene bwekiombe kia Africa Union Commission oboroberi gokoleka lituko olia Jumamosi ime yomo chibwa Addis Ababa ime yensi ya Ethiopia
nigo umuraibu ense anyaraka gakobwatira na gusukukira na ase ense ya gosomo cyo ibwa Addis Ababa asago chikumira na amo nabarai ao bechinse chi Africa chinse 49 abago chigwaka chikura chiyo komochora umunyakero gumuya bwekyombe kikia Africa Union Commission uyora chikwera libagali yaye Musa Faki oyu ogokora na kugenda umutimokyo ase Raila Odinga aroyo mobo olio kurwanire kerogekyo na ense ya Kenya na yamo yabo elie roberi gochikwakira umurayi bwekia magia ODM musikerera mu Odinga ekura litikolie Jumamosi asa akoyurwana gose akomenyekanie amo na ababwatani bande babere bonsi baba batatu chikure cyuma njumurigani ko kira kuri tikolia Jumamosi ime yense yo Ethiopia na ukonyere tu nabarayi bense begosebe chinse boka bagwaka ekure yo yogachora umunyakero gwekyombe ki Africa Union Commission. Mwanju muligere na gokorera mugavana omukoro bwe county ya Kiambu Ferdinand Waititu koso yulengo mugavana kabere bwe county eywa omosike Ferdinand Waititu nigo litukolera kumirwa egesibo kimyaka 12 wose arwe fine ya milioni 50 na ibere na ikigambire kene kia mirimani nigo kia monyora na momocho yobokurumi bwe chiringi milioni 553 na isano chinga kicho burayi bwaye buna umugavana bwe county yu ya Kiambu nigo boigo atangwa soko ligia ekerogo kendi gionsi gya siasa ase myaka 10 na boigo murugyoye boigo niganera igwege suzuro kyogosibwa amwako yomo na wakana fine ye chiringi 500 na abone gati ya bali banyaka bagokumirwa ase kubwatikara na obokurumi bwanyataka bakwane kiwa chinga ki umotike Ferdinand Waititu alenge umugavana bwe county ya Kiambu hinyero mwancho muligereri Ferdinand Waititu no mugavana okabere gokumerwa gosibwa kwetera samangana yobokurumi magega iyo mugavana bwe county umugavana mukuru bwe county ya Samburu omoske Ronald Clau na yare gosibwa emyaka emeke ya itire. Mwanju muligo kirabu na wato kolira ekiunga chinsa inye kolende tingweba gotoma ngora yane kuchiase yamate ya Pius Ogoncho uyo nyarakabaga gosirio mu yoye Petries kwambuka uyore antiane kose makomoke kose mamamoke ase ngonyarakabaga gotoma ngora yane kuchiase abana baye kuchagera Gladys Jack Mary na boigo Penad na boigo bamuraba mwabo Petries kwambuka hase tataro ya mwabo mugakane kwa Demas Nyagiri Ototo mugaka Francis Omache Ototo na boigo Choni Onsando Ototo Tingweba Grace na boigo mura abo banyaka bagwa kwa nekabogekyo umwanchwa umurigerwe kirabo natokolera nchiri wangoro kwa Roni Ototo Nyangiri kuransemo yimanyeruri yakoro iso namakoli na boigo ensemo ya transmission igakorwa Kevin Ongeri. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeto nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie riso lyao chingaki ogoswasa ligakurigiria amabati aiga ntobwate team ya Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwata chingoro chingiye cyugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayubo igabwata chi
Provel net gauges au unabono mbabwate normal corrugated na wigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuari ayechigage emeronge tato asama bati alia ayechigage emeronge bire na isaro na isato mbabwate tile Provels alia au oriental elegantal versatile gross na wigo na versatile mat MRM ni kubabwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na wigo web design mbabwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na wigo na Green ubutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukwenya gwe customer mbabwate bintu bindi bwigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchane warrant na wigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyo chigo busongo iyo erangene duka Safaricom wigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Nilan Hub niye moyo chiduka echichiko n'ebintu bigutumika service na bigase nyumba yao yani furnitures aseligo lidia mabuko ebyo bikomenya segeka asechinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echujire chichingenjo au nabwego nechikala au mbabwate recliner sofa sets echora onchura nebuno kuganya kwawo kole nkone bali fabric sofa sets echujire chichi 7 seater nabwego nechichi 6 seater echujire chichi rangi nechi design au nkone bali marble and glass top adjustable TV stands echura tumeke aso kubeke TV ya obu ya ase chinsamo cha coffee tables nkone bali wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkone bali marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chichi 6 seater na bwigo nechi 8 seater na bwigo mbabwate marble top inyuranga Nilan Hub iko bwato murulio olipa pole pole asuwanchiro wakanira ebintu bigangorangora wika wakolire tonyole imeyo muchomo songo asebara yasunika migori otaraikasenya gitali lya nyangena boigo nabogwaka esimi gwetara sechi namba chito echochire enote sano ibere kyanda eyemo isano ibere isato kyanda ibere inye kose enote sano ibere isano nesato ibere inye eyemo inye isano ibere inye elio okole amonjilio asinka ya olero Nilan Hub, where style, comfort and quality